Bw'omuguzi. Isato chiabono botuko manchomo ligelia sentunde ne tokomera na sembeo ko manyanganya le kobaga gwataka korubaga kete goikira chinga kibunechi togera tokoba tokobwatera namuna bariki baito bamangana amaya chinsa chinke kigima chitigarite Lio muraibwense Daktari William Ruto nyara kobago chaka etaro ya magendro ime yorogongo ruagusi etaro eyo ya nigera chikoba gekoira amatuko atato ko batakana netare yoli tukolia ngiri gara chikoba wikirana ime county ya Nyamira gatiabo ase skuru ya Kenyerere yegotoka ime ya ensemo elia yabo rabu na mangato kwalga nete kurase mesete ama yomwancho mo ligeria gurana ndase kagitali getambe nyara koba ingo komanyanga nyara koba wataka Wetera semi mitandao yetu ya Facebook na bogoto bwate buna Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News mwanchomo ligerelia website ya www.ndizitv.net Sara momanyi toko bwatera namonere kone kibuna gochere wetera sumon wagose chibi chamonere gichagocera century boikiranu liane ngoro kwa Josephat Messi gokwale tnyara kwa batoko sangama nae kurumochaka no goikera omoelio chinga kigose chinsa chinga kigima chitigarete elio Ibwense Daktari William Ruto nyara kobago chake taro ya magendro meyorogongo rwagusi nigobono egati ya bamenyi hanene kurwase Kenyoro ya Kenyerere ikigotoka ime ya ewe constituency ya Kitutu Masaba banyara kobago weso kena kubwatoka o kati merobelio ya magendro ebachikoba kumuganya Ibwense anyara kobaga goikirania bagokwana mona Ndizi TV nigo banyara kobaga kumuli Ibwense anyara kobaga goikirania egati yabo obwagachi bwechiba Chiskuru na boigo kobekerwa echinguru chomorero ngagotomanya muriki oitokore county ya Nyamira Polkapoka abamenya baiga kurwase chinseme chiga chia Kenyerere eyo egotokemeye wadi ga Yerigoma ebunga yabo Gitutu bwa Masaba nigo barokiro kogokiwa kwabo anene igoro yo gutara kumura yo munene bwensa se chinseme chiga umurai ito William Ruto atonyere ase gututara nsema ya Kitutu Masaba aigase wadi Yerigoma Kerentere nega gase skuru nindoche machengo nagendrete itogoro nga junior school nande inenza moyi semi bya mona singe chatunywire kago chaga iga ansema ya Kitutu semi ndotageta abana baito basome igo ntoro no mo kasense meye goko monene na solisto mtombi ya mona singe nche ga singe yo gokora asokorete president yaito gaiga igono gukumyo konene gaiga risabwe karwo ikirie president yaito kuringana mona brabo nigo bagendere ko baba kumurerera ingambi yemuno asama gendera ali agendere ko bagakodegesa ku kyomugusi asibono bamuganire chinga kyaratarere chinseme chiga kunyara ko baga kurigireria amagani y'amagendero hobuna bakwerera ndotageta abana baito basome kakurigireria junior school eji ari ni secondary chito chira around igaiga nabo igarigererie ese school ya Kenyerere asenara tengetwe nsemo ya mwino gaiga atakire kubekwe college ya TTC college yo ngo sabo murai kagoja na erale njirara beka mangana abeke gento gekega kakobeka lige na boroso na ndabeka koboko ne school ine ere chake asabana rero batari kugera kwa na university egera basoe college yi na ndabanyora chisemi chako tokonya matukale busyo college igera irabe catchment yabo Gitutu ngima paka Nyamira ne chinse chinde chesko paka Nyaribari ipara Yerigoma yale kobekwira amyetigerente njira sakuru kwekano bali gwancha babwanterane no mwishimi goito epale yetambo ekorwe bamanya ko so epale eri amuturumesi bachagete bakalema
bagatika marabanjira abantu bono yani communication yere nkongwa sengenje pale iyo teli gweteka karo yatu ndutagete chistima aserie yikikerekera omonto ntumaite ng'anchiraika paragaiga neyemo yoka tubwate yaetire yelami ndutagete nonero onye konyarikana babwaterane n'omujumbe na Solicitor General egere ebintu ebi na itu bitoikere ntuntu tubwati siasa ase bono ga tubwati siasa ase kenyero yigere toroje tagete kubika omokenya abo muntu oyomo torengereria amang'ana ya magendero na ndinga kyo mokenya ko agokonyeka nonye nabo nigo bagendere ko bakomoboli omurai bwense kunyara ko baga kwenekia bunanko banyurare anene abang'ina abasaye n'abagendi b'ekipigipigi inyorekane ng'achinga kichechi campaign chae nigalietera ng'ani garach kunyara ko baga kobasira wikirano nje nale gwakambia na ase president yaitu William Samoei Ruto ase ogocha bogetutu negento kende gya kabere president nje atoete chibesa ekera ale deputy ntwachikorerete amagendero ase ng'inche agocha nande nyore boda boda na intu ntomwanchete egere nande atomente chibesa sinde tonya kwegendereria president yaitu otokogosaba buna ntu abang'ina gwatoteti mama mboga gaki otoinyore otororere ebiombe otorutere ekogere gwateta aye bottom up ogochakera inse naende amaene twarure egasi yao gokora nigere engiya bono ntuga amang'ana siasa taiyo igo totagete amagendero roka eserikali yaitu ya UDA nomwele niga abantu kurasi nsemechiga baboriwe gwikarana ase obonge rituko ria ankio ase omorembe oenekiwe kunyara koba gogoting'igwa amo ni chinsagia chionse chiborende korwase orogongoro iga rwa Masaba North igongo abili gojesa abantu baito mambia twesi bitoike gaiga ntoigumang'ana ndonsi toarigani omwe president yaitu egere tumuburie ari aranyara gotokorera tokorere igo twariganeti abantu baito bonsi pi baikega igakenyerera twarigani president yaitu na abaminto barabe nabwo biginko report rigetaseni kya obwanchete kya Ndize TV inchego nkoro kwa Polycarp okara Ndiamono omoliki oito Paul Kapokara soroboti rwa senjere wikirana kurase county ya Nyamireme county ya Kisii boigonigo abarai ao bagenete ko bakwerigania ase okomwarigania omorai bwense Dr. William Ruto bakoragwa amuno mwe msebe wodi Venusti Bari kaniganya ko baga kwerero mogoko yebuna agatie taro eyo nigarachiko bagwikirana ase ebunge ya Nyaribari chacha sara chikoba kwene kigati yemero belio omori kintenera bwekyama KUDA me county ya Kisii Darius Musoti boigo niganya koba igakoboria omogusia sabitanya koba gwesokia asobunge helio komwarigania omorai bwense Dr. William Ruto sebe kwa diebino na mogoko monene kere president ya Republic ya Kenya agocha gotutalira kiagera kera mogenya gocha tumwarigani na maskani tomoro kyubwanchani egere atoe ikirikinda bisete enseye gagwika oburai bosikwe nande oburai ne pipiri na begoteba bantu acholi no mwanya bantu ba maskani yabo igonto warigani president yeto no mu jumbo ito zaidi janda na tutaito mogeni ngochale na intu na Nyaribari topena biti goetere para MTC na kende kerabe yonsin togarigani tiga abantu bonsi tatu yarigani asoma goko na suwanjani obonene twarigani president yeto Dr. William Samoei Ruto kagocha gusiye ito igonara gotebia abamenyi baito bagusiye ngima amona abaraibe chingencho awo abaraibe serikali abaraibe opinsani mwensi people y'abananchi twabakaribishire gochakara ankyo as constituency chirichos pe president yego chigoeta niko tutete ko bakikishira oburendi bwo gokumya ekiagire mekakati oburendi yabekro isaine na ndi buna mumanyete gusi nense yo mwando ense y'abantu babwate ebirengeri ebiya bale bisi gokoregasi yabo mbabwate ebirengeri byo gosalia igo omurayi obere well briefed you will be here as from tomorrow tware ko basabanga abantu ba minto mwensi pia so bonge mochiche the situation will be very calm tokaribisha omurayi bwense achaka gukora amagendero ebintu binge mbira bigo chakokoruaga igachipara nko igorukire nko chakatora mangana ri estima tukoroka rirek nko chaka ebintu birago chakoiguraga igabuna bono cancer center nko igurago chankoro char koronche birasi biribya bya Kuwait nebintu mbire bingago chakokora igo tware ko basabanga abarai balimo go chakonyora chinga kicho gukwana ekero omurayi bwense ara boria ebintu biribirengeta abantu baito yakoboria ebintu bikorengetaye
borie bintu bire chingaki echecho nigo Darius Musoti boiganya lekobaga kogikiria egati y'abantu anene bakweruka abaraibe kiama gya UDA abagenda takoba bagwesokia ime county ya Kisii kolengana nere nigatebire abisiye kiama kya UDA nigo bwate emiroberio emiya nabo igo kweneke ng'abara yabanyare kobago chorwa mono botenirwe kiama kyo nigo bamanyekanete ase abamenyi ime county ya Kisii ya members baito be chama yetu ya UDA gusiengi mase yabeta igoron twatangasa asiri yuko twarigete une chama umuntu narokoro kunga Charles Nyamwange konyo okweroka nge manager ya Kisii county ye chama amono umuntu ndokoro kukare bondieki konyo okweroka nge administrator ye chama banare komanyia abantu bagusiengi manga biroge bintu nto bibwatia system ye chama na nda abantu abukonya bagutumeka marieta yo konakoa abantu konako korera abantu bocheuri botagwenerete igona kitwara gutangasa officially ga abantu abugoro ntwabaete onyo mbali authorized gokora end transaction ye chama omuntu ore authorized gokora transaction chama asa mangana yo office no muntu okoro kwesekere Ezekia Bosire na robete gazetted bweka igobuna acting secretary general ona bekire ngane ye very clear abantu abu mbatakiri gokora biashara binde byonsi ase chama na ende toke bagokora end transaction gobako Togoska motonigo omoraiwe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kasentunde nanyare kobaga gwesokera ko mochumoraiwe nse Daktari William Ruto ase atebira makongu amange na gokonga go uchumi mense ya Kenya nigo kwaretirwe amonere kurengana na Kalonzo nigo biganyare kobaga kwene kiabuna nigo ensemo area ya Azimio anene botenirwe kiama kia Wiper borachikobo kwene kengonyere kobo kumureka boikiranu obotoneneri no bokoreribwa serikali asebono rekobaga goteba nigo arachikobaga kogendera kubwatisia birero ba ekegorikeria gya gen siri kwene kiabuna abakenya banyarekoba wikiranirwe miroberia magendera hawataki waitwe Zakayo peke yao jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu nataka wajue hivi, wale maminista wao wajue wamepatiwa mamlaka ndio, lakini waziri mwenyewe, waziri wa fedha, waziri wa kawi, waziri wa cooperative na waziri wa blue economy, waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Now hakuna mmoja wao wale wane ambao ni president, kama hawezi kusema yeye ataitwa Zakayo na hao wengine bado yeye ni Zakayo, because he's the president. He is the one to whom allegiance has been sworn, and therefore Kenyan cannot be deceived. Hashtag hakuna wajinga Kenya. Wangapi wanaamini hakuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga kabisa. Huu ndio kweli wa mambo. Kwa hivyo tutazidi kama wataweka kumenyana tena. Supreme Court denied them stay orders for Finance Act 2023. Finance Act 2024 ilishukishwa na vijana wa Gen Z. Sisi tulingangana 2020. Omwaziri o cooperatives Wycliffe Oparanya niganyare kobaga gwesokia na koria iranga na chikobaga gutumia obumanyi bwa ibuburai kwene kiabuna onyare kobaga gusiremero belio ya botamba se wizara iyo ya cooperative okwana ime county ya Nairobi hanene korwa sensemo ya makadara magayo wikirana omoyega bwa masabase kanisa ya Church of God nigo Paranya anyare kobaga gotebanga wizara iyo nigebwate ekegancha igyo kwene kinga kenyare kobaga koenana anene koenana amakabesa gochiasa banchurelia bakawa kebune nchira yameyo kwenekia banyare kobaga gwesira se emeroberia bo ya kiralituko. Na hiyo ni wizara ambayo inaweza kusaidia nyinyi watu wetu kabisa, kwa sababu mkitaka maendeleo yoyote paka tuwe na ushirika, kuja pamoja. Zile vitu ya table banking ya wamama, hiyo ni ushirika. Cooperatives, kuleta pesa, zile SACCOs, kuleta pesa pamoja. Watu wanachukua hizo pesa, members wanachukua kama loans, wanafanyia mambo yao, wanasomesha watoto, wanapeleka biashara.
na ile small enterprises. Hizo ndio zinaandika watu wetu wengi. Kwa serikali, vile Bwana Alatu amesema, kwa serikali inaandika tu watu karibu milioni 1. Watu milioni 15 wameandikwa na hizi business ndogo ndogo. Ndio kwa sababu sasa hiyo ndio lengo la serikali hii, kuona ya kwamba hizo biashara ndogo ndogo tunasaidiana nao na zile biashara kubwa. Omoyega oyo nigo nyarakoba guikiranirwa mona barai aho gati yabo omo senator we county ya Viga Godfrey Ososi oyo baigo nyarakoba gosonyarite kobaga gochorwa buna omokonyi bomonya kirogo bwekiama gia ODM niga nyareko bakwene keng'anigo ekiama ikia ODM gendete kobage gotingiwa boikerano na boigo hase boiga nyareko bakwerera ng'anigo ekiama igetarabiko kubwatana konde gwansi amone kiama kia UDA kurengana nere nigo atebire banyarete koba kubwaputuka egati yabarai abanyarete koba gosoa ase echi sector a chi waziri buna enchira yamo yokoene kia banyareko bagusiro bokoribwa butambe bwa serikali nabo igonge kiambe kigechikoba igotigana asensemo eliyo kwamereria serikali. ODM sisi kama ODM hatuna mkataba na chama cha Kenya Kwanza. Ile kitu tumefanya, tumewapatia tu wataalamu wao wetu waende kuwasaidia kazi. Sisi bado ni chama kivyetu na chama cha upinzani. Kama watafanya mazuri tutawaunga mkono, kama watafanya makosa tutaendelea kuwakosoa. Ama namna gani? Sababu sisi kama chama tunasimamia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunajua kwamba wale mawaziri ambao tumepeana, na si mara ya kwanza. Mnakumbuka wakati wa Moi, wakati aliona nchi inaenda mbaya, si alileta wakina Liki kwa serikali, wakina Oduor kwa serikali. Sasa hii jambo pia sasa imekuja tena. Kwa hivyo hiyo ndio message yetu kwamba chama cha ODM bado tuko imara na tutaendelea kuwa imara. Na sisi tumechaguliwa juzi kama deputy party leaders. Mimi nikichukua nafasi ya ndugu yangu, baba yangu Oparanya. Kule Mombasa tuko na Abdulswamad ambaye amechukua nafasi ambayo ilikuwa ya Joho, alafu tumeongeza watatu, Mheshimiwa Governor Simba Arati. Si mnaona sisi Tokosuka motura sengwa na erengete chiseme nigo ekiambe kiombe kelia kia abali munat kenyareko bagwesokia nagosingira ng'anigo kera chikobage kogendera amuno moroberio bumugiro anene ekichigaki echiskuru chira chikoba chiko igorwage koragwa amuno muriki obotambe ase kiama ekiosa se kiombige konso yu nigo atebire goikira boniganige serikali taranyareko bage goikira negatiya okobwatana kwobokoreri okubanyarete koba bagokora na gotebanga bono chinga kichiskuru chira chikoba chiko igo chitariki 25 nemo echia omotinyi oya setamu ya gatatu niga boro kia bonse batachikoba bakwirana emirimo. Teachers of this country have been belittled. Teachers of this country are like not workers, not citizens. And I want to start by acknowledging the position you took as a branch in the resolution that without the implementation of the second phase of the CBA, teachers will not go back to work. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA, and because from where I speak, I want to operate as a Speaker of the National Assembly, will as many as the opinion that teachers don't resume work on the 26th, based on the issues that I've raised here, say, Engwana eyo yomogiro boigoni ganyara kobage go sirwa amona ensemo yabarai ba ekyombekyo kianat korase
orosagia ruagusia sebatebire goikira boniga niga serikali gento kobage kurie chira echitaranyara kobage goikirania anene gochia ensemo ya borokia ime county ya Kisii. Supporting our national officials, that is our Secretary General and his team, for having issued a strike notice if the following issues are not addressed. Full implementation of the 2021-2025 CBA immediately, conversion of current JSS interns to permanent and pensionable terms, promotion of 130,000 stagnated teachers to be confirmed since they were shortlisted and interviewed, especially P5 and C2. To C2. The 7 days notice given will enable us to start a nationwide strike, and it's going to be a very serious strike. A mother of all the strikes starting 26th of August 2024. The strike is on, and we want to tell the teachers of this country watoke kabisa, waweze kukubali ili tuweze kuonyesha hii serikali tabia adabu, kwa sababu it is very bad. Secondly, imagine they have removed medical cover for the teachers. How will teachers survive? So as Kisii County, we support and will move together with other counties. I know several branches are here. We have agreed in one unison language that we will all work together and no school will open on 26th of August. Power. All of us tumesema power. Solidarity forever. Solidarity forever. Manchumo rigereria togos kamotweto rigererie boigo ase ensemo eyoniga babwatani kurwase kiombe kiria giterenete chinyomba choboraria Media Council of Kenya yugianjere ko bagwesokia nago kwanera igoro ya ogokururwa na boigo obo tumeki wechinguru wetania ekerengo kwa abanyanyimbo chingaki ichia okorobe kana bako batakoroboti oguru nigo batebire nigo igati yabarari abugoro chinyomba choboraria banyarakoba bako tigerwa chingoma anene chingaki bana koba bako batia okorobe kana okwanyara tekobo kwa nikiwa chinsemo ao imeyense ya Kenya bono nigo baboria serikali anene kiombegeria ipoa okora obotukibwa mwangana kwenekya nga abanyanyimbo bonsi abanyatuko bagutumeka chingure chibobe bajere ko bakwererwa egetambukero nabo igo abarari abanyatuko bagutigura chingo banyara ko bakwenyorera obwene bwabo. What we have currently during this Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases, recorded cases of journalists. And we've asked other duty bearers, IPOA, ODPP, the Inspector General, to make sure that we investigate and bring to justice those who are attacking journalists. On the matter of journalists being harassed, attacked, and the police action, I think it's clearly evident that there's need to find some solutions to these problems. Whereas journalists have a responsibility, the police have a responsibility as well. What is the middle ground? But where there are clear violations of press freedom, where people are being attacked in the open, I think it's important first the journalists themselves report these matters to the police and follow up with the subsequent statements that then can enable prosecution. We are asking the actors in the justice system to speed up the process because as long as these cases remain unattended, the feeling then is that those responsible are not taking this seriously. We want to see action. We want to see clear evidence of commitment by the relevant agencies to act on these cases. Any abuse against journalists by the police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability, so that we can live in a country that really lives up to its constitutional tenets. Article 34 of the Constitution establishes free and independent media, which is a cornerstone of our democracy. Without that, we cannot make informed decisions, we cannot be informed of our rights and our entitlements as a people. The last 6 months, there have been, so the complaints keep
Roboti oruo ruaikombe kia Media Council of Kenya mwancho morigereria na rogoto ikio mwerio bwa mangana maya senchiro bo kirano chinse sato chabona batuko wakirangambia muna soko ne kinga konyera ko bokwira chinga kichao ko yabwatia maya na bigomero beli aho togento ko bato kwariganeria chinse merongo ebere nyama tukatano nabereye wikimema no bigasabariki baito bamangana maya bagera tukaba kone kinga bagera tukaba gwetana na sebinyoro banyara ko babako yasangereria ase obwamo sara mo manyi ni ganyara ko bakone kya unachibi chamanero gichago chira senchira yobo ikerano ndoche mbaroro bali bagento ko bago tobwatia weterase emitandao Paul Muragwa chisambo cha South Mugranga otabano wali meya maya chinga kibayigodoli na kemunto mwenga kuruchisemo cha Kebirigo agotabanga tanya komo cha imeya maya ngati ya mashabiki lego tukoba gago tobwateria nagoro kwa Josephat Amisi nakoganeirie obotuko obotoeru nabo igoborigerio buya wemero bile kubatia imeandize TV.